Tu bantukin a Pathian in thazaang i lak ti dingah caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian a min thiang kan thangṭhat. RVA Hakha service a rak ngaitu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe cio ko hna seh tiah thlaza ka cam. Nihin February ni 16 ah kan nubupi nih Pathian thazaang i lak ti dingah Bible cathiang kan tarpiakmi chungin a voi ti Bible kha ka rak rel lai. Jeim a ngan pakhat a hme pahnih in panga tiang kan rel hna lai. Ku le ka nau hna, nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah vanṭha i rel u. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah in kho loin um loin a dongh tiangin in ko u. Sihmanhsehlaw fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah thlacam sehlaw Pathian a pek ko lai. Pathian bia a si. Pathian cungah lawmnak um ko seh. Nihin ah a tlangtar in thazaang lak ka duhmi cu a ṭhawngmi zumhnak timi a si lai. Hi zumhnak hi a tawinak kan chim ahcun phun hnih in ṭhen khawh a si. A pakhatnak cu a ṭhawngmi zumhnak a si i a pahnihnak cu a derthawmmi zumhnak. Midang kan chim si ahcun a tak zumhnak le a deu zumhnak kan ti khawh. Zumhnak kan ti tikah hin kanmah Pathian fanu fapa a simi kanmah lawng hi zumhnak ngeimi kan rak si lo. Satan zong hi Pathian nih a rak zum ve ti hi atu i kan relmi Jeim chungah khan a ngan pahnih a hme 19 chungah khan kan hmuh. Satan nih hin Pathian nih a um ko ti hi a zumh. A zumh sawsawh lawng si lo. A zumhnak ah khin a ther in a ther a ti. Cun cheukhat Khrihfa a timi hna cheukhat kan zumhnak hi i check ṭhan u si law Pathian kan zumh kan timi hi a can ah hin cun Satan hmanh hi kan tluk tawn rua lo tiah ka ruah. Nain Satan cu Pathian cu a zumh ko a ti. A duhnak tu kha a tuah duh lo a ti. Cun Pathian kan zumh kan timi cu a duhnak tuah kha a si kan ti khawh. Satan nih hin Pathian kan rak zumh hi pawi a ti lo. Satan nih a duh lo bikmi pakhat cu zei a si kan ti ahcun Pathian kan zumh hi fekte kan i pehtlaih hi a duh lo bikmi cu a si. Cucun Pathian he fekte kan i tei khawh lonak bik ca hin kan chungah hin lungawṭawmnak timi a khuh. Cu lungawṭawmnak nih cun Pathian he kan i pehtlaihnak hi a hrawh tawn. Hi a ṭhawngmi zumhnak, a tak zumhnak kan ngeih khawh lonak ding ca hin cu lungawṭawmnak nih cun kan nun hi a hrawh i Pathian he kan i pehtlaihnak hi a derthawmmi ah a canter. Cun a ṭhawngmi zumhnak, a fekmi zumhnak, a tak zumhnak kan ngeih khawhnak ding caah zeidah a hau kan ti ahcun zumhnak fek kan timi hi Pathian bia theihnak in a rami si. Cu Pathian bia hei fiang te kan theih khawh i cu Pathian bia kan theihmi nih nifatin kan nunnak ram ah kan hmurka in siseh, kan ziaza in siseh, tete kan piak khawhnak ding caah zeidah hau kan ti ahcun Thiang Thlarau bawmhnak kan hau. I fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah thlacam seh, Pathian a pek lai a ti. Fimnak vialte lakah Khrihfa mi nih kan herh bikmi cu cunglei in a rami Thiang Thlarau fimnak kan herh. Cacun Khrihfa pakhat a ṭhancho khawhnak ding caah hin zeidah a biapi kan ti ahcun Thiang Thlarau Pathian lamhruai umpinak hi kan herh ngaimi si. Keimah tel loin zeihmanh nan tuah kho lo tiah Jesuh nih fiang tein a kan cawnpiak. Pathian biathli theih khawhnak kan timi hi vawlei fimnak hi si lo, degree sang zong hi si lo. Pathian biathli theih khawhnak hi Thiang Thlarau lamhruai umpinak thawngin a si. Cacun dawtmi u le nau hna, Pathian bia kan theih lawng in a za lo. Pathian kan zumh lawng in a za lo. Satan zong hi Pathian nih a rak zumh tuk ve ko. Cacun Pathian duhnak kan tuah khawh i kan nun ram ah a sunpar lianhngannak a lang khawhnak ding caah cun Thiang Thlarau lamhruai umpinak kan herh hrimhrim ko. Cacun dawtmi u le nau hna, kan Khrihfa kan sinak ah ni kan nun ni khar kan kan hlan chinchin i kan nun ram ah hin Bawipa sunpar lianhngannak a lang chin khawhnak ding caah Thiang Thlarau sawm hna usih. Pathian bia kan rel ah siseh, thla kan cam ah siseh, zei kan tuah tik poah ah hin Bawipa Thiang Thlarau sawm hna usih law cu Thiang Thlarau nih cun lam a kan hruai lai i kan nunnak hi ni khat hnu ni khat thlarau lei ah kan ṭhang chinchin lai i cuticun kan nunnak ram ah Bawipa sunparnak he a lang hrim ko lai timi te hi nihin caan ah Pathian biakinn thazaang lek dingah chim ka duhmi si. Cun a donghnak bik tikah chim ka duhmi cu hneksaknak kan cung i a tlunmi hi kan Khrihfabu caah Khrihfa mi caah cun dot hlei pakhat level pakhat kan kainak caah a si timi te zong chim ka duh. Hi hneksaknak le harnak kan tuanmi hi Bawipa sunpar lianngannak a langh khawhnak ding caah a si. Cucaah cun zeihmanh a baumi um loin a tlingmi nan si nakhnga caah lungsau tein in ka u tiah tunai kan relmi Pathian bia chuak kan theih bantukin kan tuanmi harnak hi siseh kan cung i a tlunmi hneksaknak vialte hi lungsau tein in khawh i zuam hna usih law hi kan innak harnak vialte chungin Bawipa sunpar lianngannak a lan khawhnak ding caah Thiang Thlarau sawm hna usih timi te kha chim ka duh. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe cio hna seh. Amen.